Sige. Tignan mo kung nakabidyo. Oh. Nakabidyo ba? Oo. Kabidyo. Bro, ganso ka muna dito. Dali. Tulong mo na. Gaw na, ganso. Baka parakuda to. Andun yung ganso. Gansuin mo. Ito sa likod ni Franco. Ayan o, ganso. Ayan o. Sige, ganso mo doon. Pahaba mo yan, iikot mo, mahahaba yan. Ay, Kingfish! Ha? Panalo! Takbo, bilis! Babalik yan dito. Dito sa kabila. Ahmad. Yes. Sige, ganyan mo. Hawakan mo yung line. Pare. Bitaw. Yan mo lang, wag mo gansuin yung line. Yes. Sige, gansuin. Sandali. Babalik yan. Oh. Sige, doon na, gansuin mo na. Okay. Panalo! Ilang kilo ito? Pila natin lang. Kilo. Ayos. Dali. Uy natin yan. Ha? Siguro mga ano to, nasa tatlo. Yeah. Tanggalin mo natin ang hook. Oh! Relax ka. Yan, pamain. Ay, hindi, wag mo nang galawin. Inano ko lang yung binabad. Pamain yan. Ay, nako, Frankie ka. Naghirapan tayo. Oh! Tayo muna natin. Alin? Tama na. Maawa ka naman. Okay. Timbang. Na 0-0, kita mo ba? Oo. 0-0? 0-0. Okay. Ah. 3. 3-8-2-5. Okay. Close. Salamat, Frankie.